Ahora vamos a conocer el caso número 2 de este día y a veces suele pasar, te juro, esto te pasa. Yo tengo un vecino cerca que es más o menos igual, parecido. Pero bueno, habría que traerlo, pero no sé cómo hacer en este caso, tengo que mediar yo. Pero bueno, así estamos. ¿Qué pasa cuando alguien viene y de repente te clava ruidos molestos? Ya conocimos. Vecinas que ponen cumbia a todo lo que da, vecinos que hacen ruidos sexuales, pero no. Este parece que es un vecino mecánico. Claro, imagínate, pala, ruido, no sé, todas las llaves, amoladores, no sé qué tipo de mecánica hace, pero hay una vecina que está recontrapodrido de su vecino mecánico. Y la vamos a conocer ahora. Bienvenida, Isabel, al show de Problema. A ver esta denuncia del mecánico ruidoso. ¿Qué pasará en este mediodía, Dios mío? Bueno, así estamos, esperándola a ella. ¿Cómo estás, Isabel? Bienvenida. Hola, bueno, Nico. acá estamos, ¿Cómo estás? Buenas tardes. Guarda el escalón. Muchas Ahí está. gracias. ¿Cómo te va? Bien, muy bien, gracias. Bueno, ¿qué está pasando? A ver. Mira, la verdad, estoy absolutamente cansada. Yo me mudé hará aproximadamente 1 año y medio, un poquito más, ¿Sí? a un edificio en el barrio de Floresta. Sí. Un barrio tranquilo, yo vivo Lindo, Floresta, hermoso. Sí. hermoso, tranquilo, bien barrio, con accesos para salir a todas partes. En ese momento había un departamento que me interesaba, yo vivo con mi esposo, mis hijos, remodelamos todo. Yo no me fijé el barrio, en ningún momento me enteré que había un taller mecánico, había una persiana cerrada, una Claro, casa. porque uno se fija, viste, cuando va a comprar o va a alquilar, che, la farmacia cerca, el supermercado, esas cosas que está bueno, ¿no? Pero nunca pensaste que había un taller mecánico ahí cerca. Pero o no había cuando lo fuiste. En realidad yo vi una persiana cerrada, yo no me di cuenta que era un taller mecánico. Nunca había autos, no había ruidos, no había nada. Habrá pasado 2 meses, 3 meses, pues esto fue diciembre, en marzo empieza el infierno. Claro, seguro está de vacaciones el tipo y de repente en marzo empieza a trabajar y ¿qué pasó? Un infierno de ruidos, de gente, de autos a cualquier hora, en cualquier momento, todo el tiempo. Claro, todo el aparte de un tiempo. taller mecánico, imagínate, está boom, boom, boom. No sabés. Todo ruido acelerando el auto. No, ¿Y qué te pasa? ¿Fuiste a hablar con el mecánico este? Insoportable, pero sábados, domingos, en cualquier... Yo hace 1 semana vine de un casamiento. A las 3 de la mañana, el tipo a los golpes arreglando un taller que no sé qué era del amigo. Yo te la puedo llegar a entender que sea un lunes a viernes de 9 a 5 de la tarde. Bueno, quizás lo bancás. Pero 3 de la mañana de ese día. ¿Y hablaste con él alguna vez? ¿Te lo cruzaste en la cara? En ese momento le dije a mi marido, ¿bajás vos o hablo yo? Mi marido, no, que no vamos a tener problema. Bueno, bajé yo y le dije, señor, yo no lo aguanto más. Hace varias veces que vengo hablando con él. Bueno, que siempre, que no, que señora, que yo trabajo, que a mí no me interesa, que yo tengo que trabajar, que quiere. La verdad que, bueno, sí. Siempre trata de justificarse en algún punto. Lo quiero conocer a él. A ver, bienvenido Andrés, el mecánico ruidoso. A este mediodía en la pantalla del 9. En el show de Problema hay una vecina que está cansada. Se llama Isabel. A ver, lo vamos a conocer a este mecánico. Mirá vos. Esas zapatillas parecen de un productor nuestro. Siempre se pone esas zapatillas. Vení, por favor, para acá. Vení, Andrés, ¿cómo te va? ¿Cómo anda? ¿Cómo anda? ¿Cómo estás? ¿Bien? ¿Todo bien usted? Muy bien, todo tranquilo. ¿Bien? La que no está bien es la vecina que te está acusando de ser un mecánico ruidoso, insoportable. No me diga. ¿En serio? Bueno, lo que me está contando a mí, no sé. ¿Cómo no me diga? Siempre tiene problemas. ¿Cómo siempre tiene problemas? ¿Perdón? Vive con problemas. ¿Por qué vive con problemas? Eso es lo que siempre me dice a mí. Pero vos Esa es la única respuesta que tiene. Perdón, ¿vos tenés un taller mecánico que hace ruido a las 3 de la mañana, 4 de la mañana? ¿Y cuál es el problema? No, bueno, perdón. Perdón. Escúcheme, perdón. A ver. Si yo tuve que Así. sacar... A ver, si yo tuve que sacar... Así te conteste. Quiero saber si así te conteste todo el tiempo. Permanentemente, Perfecto. como que tiene el oficio incorporado. Déjame que le conteste yo ahora. Sí. A ver, estamos en el show de Problemas. Justamente, ¿cuál es el problema? Que la vecina está diciendo que a las 3 de la mañana no es normal que alguien esté arreglando un auto, acelerándolo, un ruido molesto. Digo, no es normal, hay un horario. Hay decibeles permitidos también. No me diga, ¿en serio? Se compra unos auriculares, se lo pone, duérmelo más bien. ¿Hay otro vecino que se queja con vos o es la única Jamás, vecina? nadie. ¿Hace cuánto está el taller ahí? 60 años. 60 años. ¿Cómo? Hace un montón. O sea, sos casi el dueño del barrio, digamos. Lo hiciste vos ahí. A ver, ¿cómo definís a esta vecina? Que está cansada de vos, que se mudó hace poco. Insoportable. No. Espera un segundito. A ver. No sea irrespetuoso y cuidemos el lenguaje. Insoportable no. Aparte, esto no es verdad que usted dice que no es solamente yo me quejo. Porque hay un montón de gente que a lo mejor no se anima a decírselo porque el señor hace un montón de años que está en el Deben ser edificio. todos sordos los demás. ¿Qué? Deben ser sordos. Usted debe ser sordo cuando yo voy a hacerle el reclamo porque usted nunca escucha, señor. Por favor. A ver. ¿Vos tenés un taller mecánico que funciona todos los días? Todos los días, las 24 horas. Las 24 Eso. horas. O sea, va con el auto con un problema de motor, vos lo metés ahí y lo arreglás a la hora que sea. Sí. ¿Y ahora qué hacer? ¿Qué ruidos hay en el taller mecánico que Lo puede llegar? escucha ella. Si los demás no se quejan es porque no hay ruido. Los ruidos los escucha ella. ¿Vos pensás que está pendiente de escuchar los ruidos estos? Sí. ¿Está muy cerca tu departamento del taller mecánico? Digo, Yo vivo en el 2.º piso Sí. y de una de las ventanas escucho permanentemente ruidos. Pero el taller- Pero son
estruendosos los ruidos La que pucha. hace. Bueno, a ver, quiero conocer las pruebas porque esta es la postura, digo, de un laburante en algún punto. Vos también trabajás, me imagino también, digo, llegás. Yo soy ama de casa. Ama de casa. Yo soy ama de casa. ¿Estás mucho tiempo en tu casa? No estoy mucho tiempo en casa, pero es que el ruido es permanente, Claro, Nicolás. es insoportable. Entonces, hoy a las 5:30 de la mañana, el señor empezó con los O sea, ruidos. la alarma tuya es un motor, digamos. Es despertarse, es Es no un- poder dormir. Sí. Bueno, ok, Perdón, vamos. perdón, A ver, perdón. ¿sí? Si no está mucho tiempo en la casa, ¿cómo sabe que todo el día hay ruidos? Hay una incoherencia ahí, ¿no? A ver. Hay días que estoy, hay días que no estoy. Señor, no le voy a decir a usted lo que estoy haciendo en mi Está casa. mintiendo, ¿Está mintiendo? Nicolás. Bueno, a ver, vamos a ver. Vamos a ver quién ¿Mintiendo? miente acá. Señores, vamos a ver quién miente. A ver, vamos a ver lo que Mintiendo. pasa, Isabel. A ver, ¿qué es esta prueba? A ver, mueve la cabeza, a ver, escucha. Yo pensaba, mira la cara. Escuchá. No pude dormir en toda la noche. ¡Paren un poco! ¡Paren! ¡Paren! Escuchá los gritos abajo. Sábado a la mañana, tenía un casamiento, en ese estado fui. Hoy no pude dormir en toda la Escucha. noche. La cama, Sofía. Quiero prender fuego ese taller. ¿Querés prender fuego el taller? Sí. Esa es la sensación que tengo. ¿Qué Prenderle piensas que te quiere fuego. prender fuego el taller? Digo, tu Genera lugar. violencia. Bueno, pará. Pero pará. Pero vos, a ver, si a vos te pasara al revés, digo, que vos estuvieses en una casa y escuchá esto, escuchá el ruido de fondo, escuchá. A ver, Parece un Massey Ferguson abajo ahí, no sé qué tenés ahí abajo. ¿Un tractor? ¿Qué hay? pero yo tengo suficiente Paren poder un poco. adquisitivo para mudarme. Me voy. Vos te irías. Me voy. Esa sería la solución. Es decir, lógico. ¿te Ya le jode? dije que le compre un departamento y no quiere irse. ¿Qué quiere que haga? ¿Te ofreció comprarte un departamento? Eso es mentira porque eso... No, perdón. Le va bien al mecánico. Perdón. Mira. Eso es absolutamente mentira porque no me ofreció nada. Además, si me lo hubiese ofrecido, yo no lo hubiera aceptado. Tengo testigos. ¿Testigos de qué Tengo tiene? testigos. Él lo debe saber. ¿Tenés testigos? ¿Hay testigos acá? Bueno, pero vamos a ir conociendo las pruebas, porque la verdad me parece interesante saber que hay ruido molesto. A ver, no sé si a usted le jodería, tipo un ruido. Es Hay gente enloquecedor. que es Es fanática absolutamente tuerca. enloquecedor. Un segundo, Isabel. Sí. Hay gente que es fanática tuerca, ¿no? Hay gente que le gusta, qué sé yo, escucha un V8, brum, brum, y es como una especie. Escucha. Eso es. Arranca eso y dice, qué placer. Una Harley, hay una moto, una cosa, un bicilíndrico, una cosa. Y se vuelven locos, de verdad. Hay gente que es música para los oídos. Es orgásmico para algunos el sonido. Pero el tema es hasta qué punto uno tolera cuando está todo el tiempo prr. Digo, ¿qué estaba primero, el taller o el edificio de la señora? Papá estaba primero. Vos estabas primero. Ahora, este taller funciona en un local comercial, así o dónde está colocado el No, taller este? ese taller para mí es clandestino. Ah, No es un local comercial, perdóneme. Es ahí donde vive. ¿Es clandestino? Aparte hay 4 o Perdón. 5 autos, no sé, siempre amigos, gente que habla, Me está habla. tratando de ilegal. No A sé. ver, ¿es legal tu... Me está tratando de Es ilegal. una persiana cerrada con escrita con grafitis que no dice nada. No tiene nombre de ninguna- nada. Mentira. Es sospechoso lo suyo. Mentira. Perdón. Lo suyo debe ser sospechoso, ¿eh? Para ¿Qué? mí que sí. No se meta en mi intimidad porque acá estamos por otro asunto. Perdón, Andrés, ¿puedo preguntar una cosita? Sí, Por claro. favor. Si no es imposible, chicos. No se puede manejar el programa. Hablando un poquito de auto, no se puede manejar. Ahora, ¿el taller este está en un lugar clandestino? ¿Está en un lugar no autorizado o está autorizado? Me imagino cuando va a la municipalidad controla los decibeles, que el lugar esté permitido. Digo, ¿hay lugares que se puede y lugares que no se puede? ¿Está permitido este lugar o no? Pero ¿cómo no va a estar permitido? No sé, que no me repregunte la cosa. Contestame si está permitido o no está permitido. Pero si estoy desde que nací ahí. Bueno, es su casa entonces. Yo arreglaba coche en la panza de mi vieja. ¿Pero qué es el patio? Bueno, qué bueno. ¿Es el patio de tu casa esto? ¿Cómo el patio de mi casa? Es un local. Es un local, no vivís ahí en el Local. taller. Lo que pasa es que la señora tiene problemas con todo el mundo. ¿Qué problemas tiene? A ver. Todo el mundo. Cuando pasa el heladero, se queja por el heladero. Cuando pasa el colectivo por la esquina de la casa, hace ruido el colectivo. Todos los días problemas. O sea, ¿te hermano. molestan realmente los ruidos que hay? Te equivocaste de barrio, me parece. No, absolutamente, eso no es cierto. Me molesta sí un poquito ese vendedor ambulante a la mañana, los ¿Ves? sábados y domingos, viste ¿Te que diste aparece cuenta lo que te y digo? que te vende las cortinas, Amigo. viste que quiere comprar todo. Sí. Eso me molesta un poco. Compro mueble, compro silla, Exactamente, sí. Pero esto... Ahí lo tenés. Ahí va. Ahí lo tenés. Ese me molesta. ¿A quién no le molesta ese, Nicolás? Harry, estás encendido. A ver. ¿A quién no le molesta ese? Bueno, pero es un vos- laburante, el tipo está... Claro. A ver, Bueno. ese tipo a veces te salva cuando vos querés vender algo, está bien, pará. Bueno. Pará. No nos debimos del foco, ¿sí? Claro. Hay tantos ruidos molestos. Quiero ver otra prueba. A ver, señora. A ver. Cara, por No, favor. esto no se aguanta más. No se aguanta más. Es insoportable. Escuchá. Insoportable. No puede ser. Me voy a volver loca. Todo el día así, Ya no taladro. sé más cómo decírselo. No aguanta. Digo, ¿llega de una manera agresiva en algún punto? ¿Es una manera agresiva el trato o siempre es cordial decir, señor, por favor?
Depende los días y depende con la yunta que se encuentre, porque tiene unos amigos. ¿Él es un tipo calentón, digo, enojón? Tiene unos amigos que son impresentables, que están siempre hablando de los temas de la actualidad, uno que grita, el otro que no sé qué. Él habla los gritos de vereda a vereda. A ver, Andrés. Que me lo desmienta. Son tipos medio... ¿Qué querés que te diga? No hay nada que le venga bien. No hay nada que le venga bien. ¿Vos qué pensás que le pasa? Digo, ¿por qué reacciona? Si una mujer cuando reacciona así... No sé, ¿Qué? date cuenta, yo le arreglo el coche al marido. ¿Cómo? ¿Perdón? ¿Cómo? Yo le arreglo el coche al marido. ¿Vos le arreglás el coche al Sí, marido? viene a las 2 de la mañana a tocarme el timbre y yo salgo y le arreglo el coche al marido. acabo de Y enterar. ahora se viene a quejar de que Escúcheme. yo la Bueno, a ver, Me señores, acabo de señores, enterar, pará. me acabo de enterar. Y si así fuese, Sí. lo voy a hablar con mi marido, porque en ningún momento. Aparte, mi marido tiene Pero un auto quizá- en garantía. ¿Y qué tiene que ver que esté en No, garantía? y se ocupa la concesionaria donde Sí, lo compró. la concesionaria a las 2 de la mañana le va a abrir la cortina porque es el marido de ella. Bueno, tampoco. Andrés, Tampoco lo Andrés, sé yo. a Bueno, ver, yo pará. lo voy a chequear con mi Ya ver marido. un segundo, a ver. Andrés, ¿qué tipo de herramientas tenés ahí en el taller? Ah. Contame. Ahora te muestro. No, Ahora no, vas no. a ver acá, traje alguna. ¿Trajiste alguna herramienta? Sí, traje Bueno, vamos a alguna. conocerla, dale una vuelta al problema. Vamos a conocer las herramientas del taller. ¿Me vas a explicar? No sé si alguna funciona, se puede hacer. Acá está, mirá, acá están las herramientas. A ver, señores, vamos a ver las herramientas del mecánico. Acá está. Pero esto es... ¿Sabés que con este yunque mi viejo trababa un portón? ¿No? Enloquecedor. Esto pesa... ¿Para qué se usa este yunque? No, no, no. No, esto no se puede levantar. Es imposible. Y con esto le das todo el día hasta... No, por favor. Uy, los ¿A parió. vos te parece que ese ruidito le puede hacer algo a esta mujer? No, bueno, pero a ver, chicos, díganme si es molesto esto. Es enloquecedor. O sea, mamita, el caño... No se puede levantar esto. Mamita, le agarro el caño de escape. Ah. Todo Eso- el día esto. Después esta máquina. ¿Esto que es una moladora? No. Con esto... Le tirás el coso acá, chispazo, todo ruido. Esto es insoportable. La Ahora, vereda- ¿qué auto arregla con esto? Porque ya los autos son todos con computadora, ¿no? O son Exacto. autos que ya están pasaditos en año algunos. Hay de claro, todo. Hay de todo, ¿no? Claro. Ahí tienes un Forfalco, una Coupe Como Chevy. ella, hay de todo. Hay Hay gente de que todo. no se queja, hay gente que se queja y hay que aguantar a esta clase de gente. ¿Qué querés que haga? Y es la típica vecina quejosa por todo para vos. Digo, problema Si sentís haces que... asado porque le molesta el humo. Si hace ruido porque le molesta el ruido. ¿Hace asado también? No. A las 11 de la mañana empieza con el fuego y con el olor. Pero es todos los días, pues es un viernes, un sábado, todo el tiempo. Y con los amigos es una asamblea. Perdón, que pero el mate... perdón, Isabel. Es como el asadito de obra, que vos pasás Bueno, pero y es un todo- poema, ¿eh? Pero todos Sábado los al días mediodía, tenés ¿cómo no vas a hacer asado? Claro. Baja la persiana, te comí un asado, unos chori ahí. Claro, para vos Le el- invitamos, no quiere venir. ¿A dónde está? Pero que se vaya a vivir a Recoleta, Bueno, hermano. vamos a conocer una prueba más. A ver, señores, bueno, pará. Vamos a conocer una prueba más en este mediodía. Atentis, a ver qué hay. Otra prueba más. La historia del mecánico y la vecina. Suena hasta novela. Era el barrio tranquilo. Ojo que voy a seguir profundizando el tema porque hay un par de preguntas que tengo para un ratito. A ver, señores. A La ver. vecina de acá del edificio de 3 casas de allá. ¿Y qué quiere? No, le vengo a decir, no lo aguanto más. Mirá. No dormí absolutamente en toda la noche. Problema suyo, no mío. Si no duerme, tome alguna pastilla para dormir. Oh. ¿Cómo está este ruido? Si no aguanta más, múdese, váyase a otro lado. Vamos a cortar el tráfico y la vamos a hacer peatonal. No. ¿Qué horario trabaja? ¿A las 6 de la tarde? Es a las 9 de la mañana. Es chistoso. Las escuelas empezó a las 7:30 de la mañana. ¿Sabe cuántos años hace que yo vivo acá? No. Desde el año 57 que vivo yo acá. Pero escúcheme. ¿Y usted cuándo vino acá? A ver, ¿cuándo vino? Dígame, a ver cuándo vino. Porque yo a usted no la conozco. Uy, esto es tremendo. ¿Hace cuánto? Pará, ¿hace cuánto vivís ahí en el barrio? 1 año y medio, casi Un 2 año años. y medio, casi 2 años. Ahora en diciembre. Claro, vos tenés toda una vida. Ahora en diciembre, dice, claro. Digo, qué regalito, ¿no? Porque de verdad, digo, en Y sí. es difícil, ¿no? Convivir así. No se llevan bien para nada. Vos ni la conocías a la vecina. De repente cayó, te graban esto y decís, "Oh, ¿qué te pasa? A ¿De ver. dónde la voy a conocer? ¿Nunca tuviste un problema, ¿no? En el barrio. ¿Nunca tuviste un drama? Jamás. Jamás. ¿Y qué son esta clase de vecinos modernos? Decir que, que le molesta el ruido del folclore del barrio. En algún Borde de punto? sartén. ¿Qué es borde de sartén? ¿Por qué borde de sartén? Ay, no. ¿Sabe? No, es un ordinario. Usted es un ordinario, señor. Es fuerte. No, señor, usted es un ordinario. Perdón, chicos, perdón, pero estamos en horario de cocina, justo borde de sartén, calza. Qué feo que te trata así en algún punto, ¿no? Es todo el tiempo así.
Adelante de los amigos se hace el canchero. ¿Vos pensás que sos una mujer cortés, educada? Porque te ves muy educada, señor, disculpe. Es que trato de pedírselo a la menor. Él es como irónico, ¿no? En algún punto te ironiza, señora, múdese. Sí. ¿Vos pensás que un tipo así te puede llegar a comprar un departamento para que vos te vayas? ¿Te mudarías o es el barrio que siempre soñaste estar ahí? No, la verdad me doy cuenta que me equivoqué porque lo que menos quiero es tener gente como este señor de vecino. Bien, señores, No. están las herramientas, está la problemática. Tengo un par de preguntas, ¿viste? Me las voy a guardar para un ratito. No, Sí, déjame de ninguna ir a la manera. pausa, déjame ir a la pausa. Déjame ir a la pausa un segundo nada más. Es verdad, estamos con un programa hoy. Para mí es la historia del mecánico y vecino. Ojo con esa, yo no sé. Yo la sospeché desde un principio. Eso lo decía Batman, ¿no? Lo sospeché desde un principio. ¿No? ¿Quién lo decía? Batman no lo decía. Hacemos una... Estamos en el medio de un culebrón tremendo. Estamos en la pantalla del 9 viendo la historia de la vecina y el mecánico. Sí, aunque les parezca un título de novela, no es así. En la realidad, esto no es ficción. Está la vecina diciéndole al vecino que todo el tiempo está haciendo ruidos molestos. ¿Ruidos con qué? Con las herramientas de los motores, aceleración, corrigiendo autos 2 de la mañana, 3 de la mañana. Yo pensé que había horario para el taller mecánico. Nunca conseguí un taller que a las 3 de la mañana. Me hubiese encantado alguna vez. Pero bueno, parece que él debe tener mucho laburo por laburar a la madrugada. El tema es que la vecina no aguanta más el ruido. Ahora, pregunta. ¿En el último tiempo fuiste a visitarlo muchas veces a él? Oh, todos los días. ¿Todos los días va a decirte algo? Insoportable. Insoportable. ¿El marido alguna vez fue a hablar con vos? No, todos los días. No, si el marido ya no lo aguanta. No. Espera un Está- segundito. a ver, Isabel. Todos los días no. A ver, porque ella es muy correcta. Todos los días ¿Vos estás no. bien con tu marido? Sí, estamos bien. Nosotros Es lo que estamos dice bien. ella eso. ¿Y por qué no vas a ver al mecánico todos los días? Porque no aguanto esta situación y porque yo ya lo hablé con él y dije, de algún momento nos tenemos que poner de acuerdo. Yo no me Mirá puedo que hay mover. muchas chicas que están gritando acá como le gusta el mecánico. No lo sé. ¿Hay algo que te parece un tipo atractivo? Labura con máquina pesada, A todo mí- el día engrasado. Es una fantasía, A quizás. mí la sensación que me da de Andrés Sí. es que es un hombre con el que se puede hablar. De acuerdo al día, qué sé yo, es como que hay días que se me trata un poquito mejor. ¿Me aguardás un segundo? Sí. ¿No? Un Yo hombre, creo con que el, sí. un hombre con el que se puede hablar. Parece una mujer que Sí. no la están escuchando, ¿no? Ahora, No. señor Trezeguet, Gastón, a ver, ¿tenés un mic acá, por favor? Ahí está, ahí estamos. Gastoncito, ¿cómo anda? ¿Bien? ¿Todo bien? ¿Todo tranquilo? Todo muy lo veo bien. nubilado con la historia No esta, lo puedo creer, Me sí, llamó familiares de Romay. Dice que ¿Qué dijo? la historia de la vecina y el mecánico es tremendo. Es un clásico. ¿Qué hacemos? Me parece que la señora debería bajar un poco porque el decibel, porque la producción está totalmente de acuerdo con el folclore del barrio y los ruidos que La forman producción está de parte del acuerdo. ambiente. Sí, Debería sí. bajar las revoluciones. Ya que hablamos de auto, debería bajar un poquito la revolución del motor. Además, hay pruebas al respecto, ¿no? Que confirman que tampoco era tan... No estamos Tampoco, de acuerdo. digo, Los es- decibeles no Es estaban. como un ruido muy Buenos Aires, decir, Exacto. es el ruido del folclore de Buenos Aires. Totalmente de acuerdo. Pero 3 de la mañana, Gastón, ¿cómo de 3 de la mañana un ruido? El señor tiene que trabajar, tiene que comer. Pero no podés trabajar a las 3 de la mañana haciendo eso. Gastón, ¿vos te gustaría tener un mecánico cerca a 3 de la mañana? Vos lo ves para otro lado. Es tremendo. Le doy 2 centímetros de ventaja y ya me tira atrás. Se va para otro lado la novela. Dios mío, chicos. ¡Producción, señores! Bueno, acá estamos, en vivo. Yo doy problema. Dios mío, esta es la historia. Mostrame y cerrame los porcentajes telefónicos. En este momento, esto es lo que está pasando, señores. Isabel, el 69% de la gente que está viendo el programa te banca a vos. Está de tu lado. ¿Serán todas mujeres del otro lado? ¿Serán todos hombres? ¿Qué sé yo lo que pasará? Andrés, el bravo. 31% te banca a vos. ¿Te dice algo esto, Andrés? No. No me interesa. Va a seguir todo igual, ¿no? Le voy a hacer más ruido. Bueno, no. Redobla la apuesta. Bueno, señores, vamos a ver acá, porque ustedes saben que para venir al show de problema, más allá de presentar las pruebas, la idea es tratar de buscar alguna solución al conflicto. ¿Se puede dar? ¿Cómo no? Isabel, por favor, vení para acá. Andrés, por favor, vení para acá. Vamos a ver qué pasa en el cono del silencio, ¿no? La historia de la verdad. Vamos a bajar acá. Vení, por favor. En cualquier momento me contratan en temporada de verano para Gracias. hacer asistente. Por favor, enfrentate acá. No me mires a mí, mirala a ella, pues. Sí, claro. Está complicada la cosa. Ay, ese ruido que me... No. Bueno, Me señores, taladra. a ver, le voy a pedir a la producción que corte el micrófono. Hace mucho calor en este día. Digo, está pesada la cosa, está picante la discusión. Y bajamos el cono de silencio en este momento. Aprieta el botón, ahí baja. Esta es la distancia que ustedes tienen para poder dialogar, para poder charlar. Si quieren llegar a un acuerdo, llegan a un acuerdo. La cara que me hace, Dios mío. Están cortados sus micrófonos. Les voy a dar 1 minuto para que puedan dialogar. Yo ya no te escucho más. A partir de este momento, 1 minuto, vamos. Ni la mira. Hay como una tensión acá, ¿no? Es como el rulemán de empuje. Es como la válvula de nafta. Es como, ¿qué?
el volante y las cubiertas. Digo, son indispensables, ¿no? A las 3 de la mañana se puso arreglado un auto. ¿Qué pasará acá? Digo, dice que le invita a comer asado, todo. ¿Llegará a un acuerdo o no? Pero es una historia de novela, La vecina y el mecánico. Olvídate. Vamos a ver si con Cuarzon de Mol la producimos esta novela porque me interesa. Ese taller es clandestino, dice la vecina, porque está el tema serio. Ahora, ¿por qué no lo denunció de última si es clandestino, no? Por un lado, Andrés dice, soy laburante, estoy del año 50 y pico en ese barrio. Esta mujer viene hace 1 año y medio y viene a creerse la dueña. Ahora, mira, no para de hablar y mira, el tipo le escucha como diciendo, por Dios, ¿cuándo para, no? No para, habla. Quedan 3 segundos, no para de hablar. Tiempo, señores. Levanta el cono del silencio. Perdón. Pero, ¿por qué? Y mira, perdón. Espera. Acá está, ven acá. Yo la miro y me hace... Esa carita... ¿Por qué me guiñás el ojo? O sea, ¿vos estás soltero? ¿Estás casado? ¿Estás divorciado? Estoy casado. ¿Estás casado? Ok, pero no quiero malinterpretarte, No. chicos. A ver, no me voy a confundir. Isabel, llegaste al programa con un problema planteando que tu vecino mecánico hace ruido a toda hora. La pregunta es, ¿hubo acuerdo o no hubo acuerdo? Sí, hubo acuerdo. ¿Hubo acuerdo? Ella dice. ¿Hubo acuerdo o no hubo acuerdo? Y sí. ¡Hubo acuerdo en el show de problemas! ¡Se aplaudan! ¡Vamos! A ver, ¿qué acuerdo hubo? Por eso está contenta, ¿eh? ¿Por qué hubo acuerdo? Porque dijimos que de lunes a viernes él va a comenzar a las 9 de la mañana. Sí. 8:30. Bueno, 8:30, está bien, ojo Andrés. que se va de acuerdo. Está bien, por Ojo. media horita, está bien, me voy a levantar media horita Sí. antes. Y los sábados Sí. a partir de las 11. Y ya con ello, ¿y a qué hora Y por termina? eso. ¿El horario de cierre? Y el mediodía sería. 2, 3 de la mañana. 2, 3 de la tarde, dijimos. De la mañana. Yo ya veo que no va a cumplir No, nada. bueno, pero en serio, de verdad. No. 2, 3 de la tarde. 2, 3 de la Eso, tarde. sí. Bien, amigo. ¿Se pueden dar un abrazo de buenos vecinos? Pero ¿o no? claro que sí. ¿Sí? ¿Se pueden dar un abrazo? Absolutamente. Isabel, ¿cómo se llama tu marido? Andrés. ¿Andrés también? Igual que él. Sí. Andrés. Guarda, Andrés. Guarda ahí. Igual que él. Andrés, gracias por haber venido. Un placer enorme conocerte, ¿eh? Sí, Anda por allá, ¿eh? Muy Gracias. Gracias por haber venido. Un placer placer. enorme. Vayan por allá, ¿eh? Gracias. Señores.